Pamirsa Bali kedadosan genah inspirasi ring dresta miwah kreativitas saning ngelimbak pinih becik. Nilai spiritual saha ekspresi dahat kukuh tursida dados inspirasi ring jagate. Indiki ucap ketugasang Menteri Kebudayaan Fadlizon, Bali kejudi dados provinsi kepertama ring pamargin Kendi Sambin, mawinan pinaka genah dresta miwa kreativitas saning limbak pine becik. Nilai spiritual sa ekspresi seni ring Bali katurik sain kuko, tursi deng inspirasi ring jagate, kebudayaan kebuatan kantos ring gala pungkuran ring sejeroning untuk diplomasi budaya, dados piranti nincapang kerayuan miwa pewangunan berkelanjutan. Kewawahin, nganinin gatresani mapaiketan, ngaptiang selapa margis kadi pendekatan tradisional, sili tunggilnya nih budaya pindah ke titi ring sejeroning nyayubin wates, bahasa miwa pekilitan. Saya kira kita berharap nanti akan semakin banyak ya. Jadi tadi itu kembali kepada amanat konstitusi bagaimana memajukan kebudayaan nasional Indonesia di tengah peradaban dunia. Lian punike, ring pemargin Kendi Samit, warsa kali tali selai, kamilaten oleh tigang dasa sia negara, saningunggang budaya dadas pemikuku terpesikian, ring tengahin alikan zaman, konflik miwa dinamika geopolitik. Kaptiang, pemargi inucap sida dados forum antuk nincapang perkanti pantaraning negara, ngeresepang pengeruhan lintas budaya, saumungkah selaannya ring sejeroning penglimbakang kreativitas saha inovasi. Raiswantara Bali TV.